Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n tṣebḥit n wass akini n lǧemɛa, 17 décembre 2021, d ussan ineggura n useggas. S lferḥ d ameqqran i d-qqimeɣ akka yid-wen bac ad d-nawi kra n yisallen, u diɣenni ad ten-id-nkumunti. Wa tili tagnit anda tzemrem ad tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 80 88. Akka ciṭuḥ ad wen-t-id-sbeddeɣ ar dakini. Wa ad d-tawim ṛṛay-nwen, ladɣa ɣef temlilit ara d-yilin deg tameddit akini, ɣef tameddit akini gar la JSK akked Hilal Celɣum Lɛid. Ad d-nawi kra isallen ɣef terbaɛt akini diɣenni, wa d-nwali lḥala diɣenni amek i tt-nettwali, terbaɛt n JSK. Qqimet-d yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tikkim yid-neɣ di tṣebḥit akini, ma tebɣam ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88. Tanemmirt-nwen, qqimet-d yid-neɣ. Akka tettwalim, ass-akini d iṭij lɛali, d tagnit anda yiwen ad iruḥ ad d-ileqḍ azemmur. Ass-agi, malheureusement, ass-agi ɛyiɣ nekkini, leqḍeɣ-d ussan-agi iɛeddan, ayen d-leqḍeɣ, ass-agi nniɣ-as ad nreyyeḥ. Mačči imi d lǧamuɛa, axaṭer ilaq imdanen ad fehmen, nekkni akken tt-id-nufa, lǧamuɛa ulac deg-s tiɣimit. Ula d Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, melmi mi ara yadan ccix ad truḥem ad tẓallem lǧamuɛa, umbeɛd ruḥut, awḍet kul mkan, qelbut-d ɣef lxir, ɣef lxir i d-yefka, lmeɛna-s ruḥet ad txedmem. Donc, imahat, ula d nekkni akken teḍra di yiwet tmurt akini, Lxaliǧ, anda Menɣir taswiɛt-nni n lǧamuɛa anda serrḥen i les employés, wid yebɣan ad ẓẓallen, ussan nniḍen xeddmen ayen akini universel, le week-end universel, anda ssebt d lḥedd, lǧemɛa nekni d taẓallit. Hada ma kan, ɣef tẓallit kan lǧamuɛa inselmen. Melmi tfuk tẓallit, انتشروا في الأرض, akken i d-qqaren s taɛrabt. Voilà, donc, imahat akkenni tura acu ɣef i d-wwiɣ awal akkagi, xaṭer llan wid yettilin yid-neɣ i ɣ-ittabaɛen, imahat yuɛer-asen bac ad d-qqimen akka deg wass n lǧemɛa ṣṣbeḥ, ad d-nawi awal yid-sen, xaṭer wa atan i lxedma, wa atan deg ubrid, ladɣa di tmura n berra, di l'Europe, di Lkanada, d wanda nniḍen. Dɣa, mi d-uddreɣ akka timura-yakini, tettwalim, fkiɣ-d le message défilant akini n dakini, quelques éléments ɣef la chaîne-nneɣ i yessawḍen akka i d-tettwalim acḥal n les statistiques kan i d-fkiɣ. Donc, akka d-tettwalim dakini, nessaweḍ 42808 les abonnés. Tanemmirt-nwen akk i wid i d-yettikin, i d-yettɣiman akka yid-neɣ. Surfet-iyi kan ad ɣelqeɣ ayen akini. Voilà, c'est bon. Donc, nessaweḍ deg mi i d-créé la chaîne akini, 8 imelyan les vues, les vidéos i d-newwi sya u sya, newwi-d kul ḥaǧa, depuis nebda-tt deg useggas n 2009. Voilà, c'est une chaîne, l'actualité, tineggura-yagi nettak azal aṭas i terbaɛt n la JSK, bien sûr, imi nwala diɣenni le public il s'intéresse i la JSK s waṭas, ɣef wayakini nenna-yas ad d-nawi isallen ayen nwaɛa ɣef la JSK, mebla ma tella d netta kan i la priorité, nettawi-d ɣef kul ḥaǧa. Nekni ma tremontim, ma twalim les vidéos i nesɛa uqbel, ɛeddant imahat tura waḥed n 5000 ar 6000, 5000, ad s-nini 5000 les vidéos i ndiffuzi la chaîne-agi Kabylie News Télévision. D acu kan, llant xebbren-aɣ-id di YouTube tineggura-yakini, nnan-ak di 2017 ar deffir, di 2017 arma d 2009, les vidéos i ndiffuzi ad tent-rren merra privé, ur tent-ttfaṣin ara, mais ad tent-rren privé. Lmeɛna-s ad truḥem ad tkecmem ɣur-s, ad d-signali belli takini les privés, ur tezmirem ara ad twalim, ḥaca ma nɛawed nvalidi-tent, ad tent-nerr, ad s-nexdem le caractère public. Donc, ilaq aɣ-ikellef lweqt aṭas, mazal ur bdiɣ ara di leqdic-akini. Donc, d la chaîne d-yettwakṛayen n 2009, nexdem aṭas n leḥwayeǧ, aṭas les événements i d-iḍran dagi Tizi Wezzu, i d-iḍran di tmurt n Lezzayer, nettawi-d, ladɣa, nniɣ-awen, di tmurt n Leqbayel, les fêtes, les villages, iɣeblan i d-yettilin, d lesyuxat, les accidents, ayen yessefraḥen diɣen i timeɣriwin di tudrin, newwi-d, nesɛa un fonds d'archives d lɛali-t, ncallah ar zdat ad t-ḥwiǧen wid yebɣan ad t-ḥwiǧen, wid ara ixedmen les documentaires ar zdat, xaṭer ad yuɣal c'est une propriété universelle, ad yuɣal ad qqimen di les serveurs n YouTube. YouTube ur tettfaṣ ara kullec, ad teǧǧ d acu tzemreḍ ad s-txedmeḍ caractère privé neɣ caractère public. Voilà, d waki kan i lxeyr ad tzemreḍ ya t-id-tessufɣeḍ i lɣaci, ya tjemɛeḍ i les abonnés, melmi tuḥwaǧeḍ ad t-id-tessufɣeḍ. Donc, d wakini i YouTube. Ussan-akini xebbren-aɣ-id di YouTube diɣenni belli llant leḥwayeǧ ara ibeddlen. Nekk akken tent-walaɣ, ad teṣɛeb, ad iṣɛeb lxedma ar zdat. Llant les chaînes web ara iḥebsen, icba-yi-d Rebbi, même leqdic, les chaînes web, akkin n YouTube, zemrent ad ḥebsent gar-asen, nekkni imahat ad neḥbes, axaṭer les conditions-nni ur ttenkurajint ara. Mazal nekk ur sen-ceyyeɛ ara anat la réaction-inu ɣef wayakini, mais j'ai l'intention ad sen-ceyyɛeɣ, ad sen-iniɣ belli ur iwulem ara. Ɣriɣ l'essentiel n wayen i d-nnan, ad teṣɛeb cwiya temsalt ɣef les créateurs, les créateurs sur YouTube, wid i d-ittawin les films, i d-ixeddmen akka leqdic, akka t-id-nxeddem nekkni. Donc, ça va être un problème ar zdat. Di le 10 janvier d asawen. Xeyyren yennayer bac ad ṣeɛben tilufa fell-aneɣ. Maɛlic, ɛla kulli ḥal, waki d ayla-nsen. D ayla-nsen xas, yeɛni, les chaînes web, les créateurs, wid i d-ittawin akk les vidéos, ayen tura nutni rebbḥen. Mkul la vidéo ideg imahat ad d-fken 1 euro neɣ 2 euros i wid i iqeddcen, ma yella les vues-nni ttalint, ma d acu, nutni ttawin kter. C'est-à-dire, ma kecment-d yiwen, un créateur, kecm-as-id 1 euro, nutni imahat ad awin 3 les euros. Axaṭer tettili la publicité i yettkemmilen, sina i s-id-kecmen, umbeɛd ttaken di les créateurs ciṭuḥ i lbaraka. Voilà. Ula d nekkni ttaken-aɣ-id i lbaraka, mais ruḥ ṭṭef-iten-id, ilaq arma truḥeḍ ar Marikan bac ad ten-id-tawiḍ akken ilaq. Voilà, donc, d acu i zemreɣ ad t-id-awiɣ ɣef le sujet-agi, mais tura ad d-nuɣal ɣer la JSK. La JSK, nniɣ-awen ad turar tameddit-akini ɣef 5 n tmeddit deg unnar umenzu n novembre, nettat akk d terbaɛt n Hilal Baladiyat Celɣum Lɛid, HBCL i s-qqaren. Donc, d yiwet n temlilit ara yesselḥun les arbitres umi qqaren Boutra, Zerhouni, Ben Ali akked Ḥamadac. Voilà, timlilit akini d acu ara d-yilin. Ad d-nini kan diɣenni iḍelli tessufeɣ-d terbaɛt n la JSK ɣef temlilit akini imyuraren i d-ikonvoki Ɛmer Swayeḥ, usleɣmay n la JSK, d Duxa, Sidi Ṣaleḥ, Geṭṭal, Cixi, Buḥkak, Dumbya, Ṭalaḥ, Ben Zayed, Kerrum, Ben Ɛebdi, Ḥerrag, Uqasi, Bumecra, Harun, Nezla, Mwaki, Ben Sayeḥ, Ɣanem akked Neccaṭ. D wikini ara d-ikin di temlilit akini, enfin, d wiki i d-yessélectionné, ikonvoki-ten bac ad heggin iman-nsen, imahat ad d-ikin di temlilit akini. Nwala belli Muǧib akked Menṣuri ur d-ttekkin ara, ulac ismawen-nsen. Nwala diɣenni uɣalen-d kra n yismawen, Kerrum, Nezla, Ḥerrug, Ḥerrag. Voilà. Wiki kan i d-yeqqlen, donc, voilà, timlilit, normalement, ilmend n wass wis 8 n tilɣuɣa, ilmend n wass huitième journée, donc ad d-ilint temliliyin nniḍen, ad d-ilint Relizane akked le PAC, neɣ takini Relizane akked le PAC, takini reportée, Cclef akked l'USMA, Magra akked Larba, Lmuludya Wehran akked Biskra. Donc, akked Lmuludya Lezzayer d Sṭif. Balak lmatch akini Lmuludya Lezzayer akked Sṭif, d wakini mahat ara yeɛren, ara icebḥen diɣen. Inchallah ad yecbeḥ, ad yili un bon football, bla ccek ad t-id-tilivizin. Ma d azekka ad d-yili CRB JS Saoura, CSC akked l'Olympique Lmedya, Lwidad n Tlemsan akked Nnahd. Meɛna kan, imi azekka ad tili la finale la Coupe Arabe FIFA, ideg tamurt n Lezzayer tewweḍ ɣer la finale, donc la Ligue de football professionnel tqerreb-d lweqt ideg ara uraren, ad uraren ɣef acḥal akken i d-nnan, waqila ɣef 1 neɣ 1:30, ɣef 1:30, lmeɛna-s ɣef 3 ad faken, ad ifak le match, donc ad bdun ɣef 1:30. Tlata temliliyin akini, CSC Olympique Mdiya, CRB JS Ṣawra, Lwidad n Tlemsan akked Nnehti kini ad tent-uraren i tikkelt tamezwarut ɣef 1:30, ɛla xaṭer yella le match l'équipe nationale ara d-yilin, Tunisie, Algérie, ara d-yilin normalement acḥal akken, ɣef 4, ɣef 4 ara d-yilin, c'est la finale la Coupe arabe FIFA. Voilà, donc d waki kan i nezmer ad t-id-nini ɣef wayakini. Ad nuɣal kan ɣer la JSK akked Hilal Celɣum Lɛid, imahat ad d-tili d timlilit tamezwarut ara terbeḥ la JSK. Ur ilaq ara kan ad nettu belli am la JSK nettat tesɛa deux matchs en retard contre Biskra akked l'USMA. Ma d Celɣum Lɛid, nutni ur sɛan ara match en retard, d acu sɛan kif kif le nombre de points, 4 points i yesɛa Hilal Celɣum Lɛid. Donc voilà, tarbaɛt akkin Hilal Celɣum Lɛid tesɛa 4 points, tesɛa la 14e position, deffir la JSK. La défense-ines, elle a encaissé plus que la JSK, neɣ la différence de but. La différence de but gar l'attaque et la défense de la JSK, elle est meilleure. D'ailleurs, la JSK attan deg umkan wis 13 ɛla ḥsab le classement i texdem la LFP. Timli tarbaɛt akini n Hilal Celɣum Lɛid tennulfa-d deg useggas n 1945. Lmeɛna-s tennulfa-d neɣ tlul-d uqbel la JSK. Voilà, l'entraîneur, Celɣum Lɛid attan, bien sûr, ma ur tt-tessinem ara neɣ tessnem-tt, attan di lwilaya n Mila. Lwilaya n Mila, lǧiha n ccerq n tmurt n Lezzayer. L'entraîneur neɣ asleɣmay n Hilal Celɣum Lɛid d Meẓyan Iɣil, tetturar deg unnar umi qqaren 11 décembre, u yettawi azal n 10000 les supporters. Voilà, n yimferǧen yettawi le stade akini. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Teɛǧeb-aɣ kan i kra n yimdukal-nneɣ i ɣ-id-yessawalen ticki ara taweḍ 8:30, nekkni nettheggi i temlilit, i tedwilt ɣef 9 n yiḍ, nutni a ɣ-id-ssawalen ɣef 8, 8:30, netta lweqt-nni ur ilaq ara, ur iwulem ara bac ad aɣ-d-tessawalem. Tebɣam ad tessiwlem tura, atan le micro est ouvert, normalement, il est ouvert. Ma tebɣam ad tessiwlem, d lweqt ad tessiwlem. Inwet-iyi-d ma yella wi d-ikecmen di le Top Chat, ma yezmer kan ad aɣ-id-yini ma yella le son yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. Nebɣa ad nẓer ma yella yetteffɣen ṣṣut akken iwata neɣ xaṭi. Voilà, bon, aql-aken 9 yid-wen, Allah ibarek. Lbaraka fi lqlil. Voilà. Iḍelli yeḍra-yaɣ-id le problème le son, d'ailleurs, chaque fois ilaq ad t-vérifier, chaque fois t-vérifier, ad t-vérifier. Et donc, ma tzemrem ad aɣ-id-tinim kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata. Walaɣ turim aql-aken 12 yid-wen, c'est bon, ad d-rnun wiyiḍ imahat, ur ẓriɣ ara ma ad d-rnun wiyiḍ. Voilà, iṣubb ar 5, llan wid iruḥen, maɛlic, normal. Nekni aql-aɣ dakini, wi bɣan ad d-yessiwel, asawaḍ ɣur-s, voilà, tettwalim Tizi Wezzu, tecbeḥ, tecbeḥ, tecbeḥ mliḥ s ufella, bon, même teqqel zeddiget cwiya temdint n Tizi Wezzu, ilaq yiwen ad yesteɛref fell-as, zeddiget, teqqel zeddiget, surtout le centre-ville, akkit la ville, akkagi, globalement, hein. Yella wanda ixuṣ lexṣaṣ, mais tettavansi, tettuɣal d tamdint lɛali, mazal neḍmeɛ ar zdat ad tuɣal kter n waya. Ussan-akini i d-yella lvuṭ, xas ur d-ikkan ara aṭas n yemdanen i lvuṭ, meɛna il y a un nouveau maire, un nouveau conseil, neɣ une assemblée n APC. Normalement, mu ɣliṭeɣ ara, newwi-d déjà fell-as anwi d lmir, mais mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, tant que ur d-telli ara, ur nesli ara s l'installation officielle. Ur zmir ara ad neẓra kan c'est Maître Gana, normalement. D netta yuɣalen d lmir n temdint n Tizi Uzzu, parce que yexdem une large coalition ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen. Voilà. Maître Gana, c'est un avocat meẓẓi, mais neḍmeɛ ad yexdem kter, au moins ad yexdem am wiyiḍ neɣ ad yexdem kter-nsen. Voilà, on lui souhaite bonne chance, akken yebɣu yili lḥal, wid akk i d-iqeddmen iman-nsen bɣan ad xedmen, ad ten-iɛin Rebbi. Dɣa imi d-newwi ɣef les élus iɛeddan iḍelli deg uxxam n ugraw aɣerfan n lwilaya, neɣ l'APW, yella-d ufran uselway n l'APW, wakini d Mass Yusef Awcic. Yusef Awcic d netta i iɛeddan déjà d aselway n l'APW. Ẓriɣ ama ma d-afeɣ tteswira-s dakini. Voilà, atah dakini, i tlemmast n wikini, deg imeddukal-is i t-yuqmen, i t-id-ixeyyren, bien sûr. Surfet-iyi, je n'arrive pas ad d-ssaliɣ la photo-ines. Voilà, surfet-iyi. Voilà. Atah dakini, akka tettwalim, Mass Yusef Awcic, i tlemmast i t-id-tettwalim. D netta i iɛeddan i tikkelt nniḍen pour un nouveau mandat, donc, de l'APW. Ad d-smektiɣ kan belli Mass Yusef Awcic, n le FFS, ukabar le FFS, u mačči kan ukabar le FFS, d netta i le premier secrétaire ukabar akini. Voilà, donc, Mass Yusef Awcic yuɣal-d toujours à la tête de l'APW, il est toujours premier secrétaire, ad s-nini bonne chance, bien sûr, di leqdic-ines, bonne chance diɣen i wiyiḍ, ama d wid d imeddukal-is, ama d l'opposition ara yilin yid-s. Nwulef i l'APW, c'est une opposition. Bon, neẓra kan di le mandat iɛeddan tella-d une coalition gar le FFS, le FLN akked le RND, imi ufrin-nsen. Tikkelt akini, iḍer-iyi lḥal, c'est la même chose. Donc, ad kemmlen akkenni, meɛna, imahat ad d-ikkin des indépendants pour bac ad tesɛu, ad d-ikkin des listes indépendantes. Bon, liste indépendante, indépendante, hein. Ma tfehmem-tt akken tt-fehmeɣ, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, ad t-idker Rebbi di lxir. Donc, voilà, d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ad uɣaleɣ ɣer ddabex uḍar. Ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ. Lewnis Ayt Mengellat. Ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, ad nruḥ tanɛezzit tafsut. Ayt Mengellat, vraiment, Lewnis Ayt Mengellat, nekk il m'inspire beaucoup leḥwayeǧ, yaki, ttsellimeɣ fell-as, ɛla kulli ḥal. Ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is, di ṣṣeḥḥa d lehna. Ad uɣaleɣ ɣer la JSK. Timlilit-nni n wass n 20 décembre, gar la JSK akk d les Léopards, enfin, Royal Léopard, et encore, Royal Léopard n Eswatini, ur d-tili ara, d la Confédération Africaine de Football i d-idécidin ayakini, twexxer-itt i mbeɛd, imar ifak décembre, balak ama janvier, imahat ara d-tili. Acuɣef? Mebla ccek, ɛla ǧal aṭṭan akini n le Covid, ad yili yella weɣbel i terbaɛt akini bac ad d-tas ar dakini ɣer tmurt n Lezzayer. Donc, voilà, c'est reporté le match. D acu kan, puisque c'est reporté, mebla ccek, imahat la LFP ad tewwet lmeǧhud-is bac ad cemḥent temliliyin yettwawexxren n la JSK, tesɛa snat, contre l'USMA, contre Biskra. Biskra d tamezwarut, d ass wis 6, l'USMA d ass wis 7. Imahat ad d-tessekcem yiwet gar temliliyin akkenni, ad turar la JSK. Donc, mu turar le 20, donc, yezmer lḥal ad turar timlilit yettwawexxren gar la JSK akked Biskra. Acuɣef diɣenni, acuɣef yezmer ad d-yili wayakini? Mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣiban, heddreɣ-t-id kan akka, axaṭer tirebbuyaɛ merra ur tturarent ara arma d ass n 24, 25 décembre akini, ass wis 9, akked umbeɛd ad d-yernu ass wis 11. Donc, voilà, amek yezmer lḥal la JSK ad turar timlilit akini contre Biskra, u d yiwet n temlilit ara turar d akini deg unnar umenzu n novembre. Donc, c'est l'occasion, ma terbeḥ ass-akini la JSK ad ternu tin i d-iteddun, donc, tin i d-iteddun contre Biskra, xas Biskra deg umkan amenzu n tilɣuɣa. Donc, voilà, ma terbeḥ-itt, ça va faire beaucoup de points pour la JSK. Ad d-tawi 6 points. 6 points, ad tali ɣer 10, ruḥ à la place, ad tali ad tesɛu 10 les points. U ma terna diɣenni terbeḥ timlilit mbeɛd i d-itteddun ar zdat contre Relizane, dima d akini deg unnar umenzu n novembre. Donc, ad tessiweḍ 13, ad terbeḥ 9 les points, rnu 4 les points, ad tesɛu 11, ad tesɛu 13 les points. 13 les points, c'est quand même, c'est pas négligeable, akken qqaren, hein? Ad nexẓer kan d acu, acḥal à peu près la position i gar ad, ma terbeḥ snat temliliyin akini, tamezwarut tin Celɣum Lɛid, tin n Biskra akked tin n Relizane, ad d-tali la JSK, ad d-tali alamma d amkan, donc déjà ma terbeḥ takini n Celɣum Lɛid akked tin n Biskra, ad d-tali, donc ad tuɣal ad tesɛu 10 les points, 10 les points, lmeɛna-s déjà attan deg umkan wis 7. Neɣ deg umkan wis 7. Ma terbeḥ snat temliliyin akka, attan deg umkan wis 7. Rnu-yas, ma terbeḥ tin Relizane, ad tali ɣer umkan wis 5. C'est prometteur. Mi d acu, am teqsiṭ n win yettaṣṣaden lḥut, imi t-id-wwiɣ akkagi, nnan-ak yiwen yettaṣṣad lḥut, iɛedda-d yiwen, yenna-yas: "Amek, est-ce que ça mord, est-ce que teṭṭfeḍ-d kra?" Yenna-yas: "Ma yella ṭṭfeɣ-d wagi ittezzin rrif n tṣennart, akked sin i d-ittezzin rrif n sin akini i ittezzin ar tṣennart, ça va me faire trois." Mais mazal ur ten-id-yeṭṭif ara. Donc, voilà, d acu ara d-iniɣ kan. Timliliyin i d-mazal la JSK, bien sûr, en plus les matchs en retard akini contre Biskra akked l'USMA. Donc, tella umbeɛd Relizane, umbeɛd la JSK ad terzu ɣer Cclef. Cclef attan en 17e position, hein, tesɛa ḥaca tlata tneqqiḍin. Tezmer ad d-tawi un bon résultat dinna JSK. Acu mbeɛd ad d-terzu Lmuludya n Wehran, ad d-terzu ar dakini ɣur-neɣ, ar Tizi Wezzu. Donc, ça va, hein, ça va être dur. Lmuludya n Wehran attan deg umkan, am la JSK, attan deg umkan wis 12, zdat n la JSK, s yiwet tenqiḍt. Ad teḍmeɛ Lmuludya n Wehran, ad d-truḥ akka am yilindi, ad tawi agemmuḍ lɛali dakini, akka teẓram ilindi, tewwi dakini agemmuḍ lɛali. Voilà, d acu i wen-id-iniɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ẓriɣ ara ma llan kra n yimdukal bɣan ad d-ssiwlen. Mulac, mulac, ad wen-iniɣ, mulac ad neḥbes, Mazal aql-aɣ dakini, ad ken-ǧǧeɣ s lmusiqa akked la vue-akini n Tizi Uzzu, wi yebɣan ad d-yessiwel. Tanemmirt. Ad uɣaleɣ kan ɣer la LFP. La LFP attan yiwet lḥala un peu spéciale, ɛlac les candidatures. Llan wid yebɣan ad d-qeddmen iman-nsen les candidatures, meɛna ur ssawḍen ara ad d-awin les dossiers akken tebɣa la commission-nni de candidature akked la commission de recours. Normalement, llant-d snat, ḥaca, yeggra-d ḥaca Ɛebdelkrim Medwar akked wid d-iqeddmen iman-nsen comme membre du bureau, tura d-uɣaleɣ ɣur-s, ḥaca netta i iɛeddan, ḥaca la liste n Ɛebdelkrim Medwar. Tin n Arab Ɛezdin, netta rejetin-as-tt, axaṭer ufan-as-id les documents en retard, les dépôts hors délai, et cetera. Donc, yella diɣenni wayeḍ, la liste nniḍen, Madi Aymen, netta diɣenni ur t-qbilen ara. Voilà, netta, donc, recours n Sid Ḥmed Xeddis diɣenni ula d netta ur t-qbilen ara. Donc, les nouveaux documents i wwin, ur qbilen akk ɛla ǧal le hors délai-akini, anda rejetin-asen les dossiers-nsen, ay axaṭer amek i teḍra, ad tdéposiḍ dossier, umbeɛd ad twali une commission, umbeɛd la commission-nni ad t-id-rejeter, ad d-tefk d acu ssebbat, keččini ma ur terriḍ ara ddehn-ik ar Tiwriqin-nni ilaqen ad tent-tefkeḍ, ad truḥeḍ ad tent-tɛiwdeḍ, ad k-inin dayen, iɛedda le délai, ɛla xir, yečča-k Fox, akken qqaren. Donc, wi iɛeddan, iɛedda akken Ɛebdelkrim Medwar, ad nwali d acu la liste définitive, tella une liste, ḥaca la liste n Ɛebdelkrim Medwar, donc, netta comme président de la LFP, netta iɛeddan déjà. Umbeɛd llan les candidats au poste de membre du bureau exécutif, wikini, Monsieur Ben Lexder Murad, Ben Ɛisa Ɛebdellah, Kabir Lamin akked Ben Ɛiyada Ɛebdelqader. Les postes de membres suppléants du bureau exécutif, llan diɣenni tlata, Melyani Racid, Buzid Ɛebdellah n la JSK, akked Touami Rabeḥ. Sakini la liste, donc tura pratiquement c'est formel, ad ruḥen ad votin, ad ikemmel Ɛebdelkrim Medwar, ḥaca ma yeḍra-d kra, anda zemren imɛad ad ruḥen à la justice, neɣ kac ḥaǧa, ur neẓra les procédures, amek i tent-xeddmen. Donc, il faut s'attendre belli Ɛebdelkrim Medwar d netta ara ikemmlen leqdic-is ɣef uqerruy n la LFP ar zdat. Voilà, d acu kan i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini yid-wen. Tura bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef kra n temsal n wid i ɣ-id-ixeddmen les commentaires. Llan wid i d-ittawin les commentaires, ttwalin tilufa akken nniḍen, ur tent-ttwalin ara akken tent-nettwali nekkni. Voilà, d acu kan i zemreɣ ad d-iniɣ. Bon, tamezwarut, ad d-rreɣ kan ɣef temsalt n Ilium, winna i d-yerzan di Batna, donc l'ES Chaouia. Ɛla ḥsab asali aneggaru i sliɣ fell-as, surfet-iyi, ad yili Mumuḥ i d-yessawalen. Azul a Mumuḥ, lɛeslama, amek i tettiliḍ? Ça va? Akka a Muḥ Saɛid. Amek i tettiliḍ? Ça va, la santé? Ça va, lḥemdullah. Terwi a Dda Muḥ Saɛid, terwi, terwi. Rjiɣ, rjiɣ ad tessiwlem. Lweqt i ara d-tessiwlem ur d-tessawalem ara. Wallah, a Dda Muḥ Saɛid, ara ɛyiɣ xedmeɣ iḍelli, tagi, je repose, ssawleɣ-ak-d, wallah, ar segmi i d-kkreɣ. Wala la mission-inek, ssawleɣ-ak-d. Ah, twalaḍ. Xedmeɣ-tt-id spécial, nniɣ-as ad tessiwlem, ass-akini ad telɛeb la JSK. Ssawleɣ-ak-d, ass-agi a Dda Muḥ Saɛid, ilaq ad rebḥen trois matchs-agi d-iggan Tizi Uzzu, ilaq ad nerbeḥ. Ah, la, ilaq, les matchs à domicile. Ma ur ten-rbiḥen ara, teẓriḍ a Mumuḥ. Ma ur rbiḥen ara les matchs-akini à domicile, surtout contre Celɣum Lɛid, Biskra akked Relizane, ulac rrbeḥ deg-sen. Ulac rrbeḥ deg-sen. Nekkini d ayen ad d-iniɣ, c'est pas normal. Acu ak-d-iniɣ, lɛerma c'est un piège, a Dda Muḥ Saɛid. Oh, tura Biskra balak ad taɛer, mais comme Celɣum Lɛid, quand même, ur teǧǧi ara. Kif kif, a Dda Muḥ Saɛid, semḥ-iyi, ma ḥqer ara. Mačči ur ttḥeqqireɣ ara, xeẓreɣ par rapport. Fehmeɣ, ilaq ad yerbeḥ. Voilà, à domicile, tesɛiḍ un match à domicile. En plus de ça, en plus de ça, tarbaɛt-agi mačči s uḥeqqar i ttḥeqqireɣ, ur tfaz ara. Ur ǧǧi ara mliḥ. Wala résultat-ines. Ça deux défaites, normalement, deux matchs nuls. Eh, voilà. Quatre points en tout. Eh, voilà. Voilà, voilà le classement, voilà. Eh. Ad ifk Rebbi lxir, ncallah ad nerbeḥ, ncallah ad tekkes lǧanab-agi fell-aneɣ a sidi. Ncallah, ncallah, voilà. Ad neḥku f lestad-agi, amek i d-nekk, ad ḥyu awal-ik, waḥed 6 mois, waḥed 3 mois, 4 mois, mačči 1er novembre, amek i leɛben lɣaci zik ihi dinna, amek i nerbeḥ zik ihi. Ih, d ayen i gar Voilà. Les joueurs ma ɛendek, mačči tura les joueurs, ulac zzher, ula zzher, amek i qqaren lɣaci zik, d zzher i ččina. Ih, amek ad d-truḥ terbaɛt anda nniḍen, wa turar mliḥ dagi? Ncallah. Ih. Nɛam? Nniɣ-ak amek tarbaɛt nniḍen ad d-truḥ, akka messi Rebbi truḥ-d ar dakini. Turar mliḥ, amek nettat ad turar mliḥ, nekkni ur tturaren ara mliḥ, c'est pas normal. Semḥ-iyi a Dda Muḥ Saɛid, ad k-d-gezmeɣ awal-ik, ilaq les joueurs daɣen ad rren di lbal-nsen, leɛben di JSK, mačči d leḥqer les équipes tiyaḍ, JSK un grand club. Oui, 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 d ṣṣeḥ. Eh, tura ilaq ara neḥqer, tura semḥ-iyi, kay tura aql-i chauvin JSK, tura kay si barf, aql-i sɛiɣ nationalité kullec, supportiɣ ɣer Fransa-agi, kul yiwen amek i yettwali. Oui, ḥemmleɣ oui. JSK d amniw, kra dinna, mais ccɣel JSK-agi tili kullec a Dda Muḥ Saɛid, amek i qqaren, ɣaci zik ẓẓay, mačči n'importe ad t-irsen. Absolument. Tura win d-yusan ad d-yehder, akinin, tura semḥ-iyi, ad k-d-sawleɣ, tura hedren ɣef capitale. Ǧǧan capitale-agi, ǧǧan wusken ɣef tḥift. Oui, oui. Eh, c'est akka. Tfehmeḍ a Dda Muḥ Saɛid? Anɛam? Allô? Allô, allô? Capitale-agi hedren, ad nefteḥ capitale. Eh. Anɛam. Oui, oui, ɣef l'ouverture du capitale. Eh, ur tezmireḍ ad tefteḥ capitale, impossible. Déjà ad iɛeṭṭel, waḥed 2 ans, une année. Eh, teẓriḍ belli ɣriɣ un article akkenni, un journaliste Lwaṭan waqila, Lwaṭan, il a fait une enquête, il a fait une enquête ɣef l'ouverture du capitale, et cetera. Yenna-ak impossible, mačči JSK kan, hein? Toutes les équipes, yenna-ak impossible. Voilà. Déjà, Dda Muḥ Saɛid, semḥ-iyi, ad ɛeṭṭlen. Waḥed 2 ans, 3 ans, ya Rebbi. Ya Rebbi, voilà. Absolument. Ǧǧan wet kan. Absolument. Acu akka. Ddin, ncallah kan nerbeḥ, lɛerqa nehlek. Bien sûr, bien sûr. Akka d acu. Coupe d'Afrique sbeɛden-tt daɣen armi janvier. Hein? Ah, la, ma d janvier, neɣ ugadeɣ ad ḥebsen. Ad lɛeben a Dda Muḥ Saɛid. Yezmer lḥal ad ḥebsen akk la compétition akini. Ah, la maladie trennu. Yezmer lḥal ad ḥebsen la compétition, hein? Tout est possible. Ah, ur cukkeɣ a Dda Muḥ Saɛid, ah, ur zmiren ad tt-ḥebsen. Wallah. Ah, ur cukkeɣ ad tt-ḥebsen. Coupe d'Afrique, a Dda Muḥ Saɛid, mačči am championnat n Lezzayer. Iwɛer dagi Coupe d'Afrique, la Coupe du Monde, la Coupe d'Europe. Dagi a Dda Muḥ Saɛid, sɛan les moyens. Oui. Et enfin. Dagi les tests, a Dda Muḥ Saɛid, le vaccin, wala les tests. Non, c'est par rapport à les déplacements. C'est par rapport à les déplacements. Déjà, les cachets dagi. Ad znuzun di Fransa, mazal d-ilḥiq ar Lezzayer. Les cachets-nni, win ivaksinin, lazem ad tt-isew, ur ikeččem ara lkuma, ur tettḍurru ara le variant-agi d-iffɣen ajdid. Oui. Un cachet, ad tesweḍ, takacit. Qui évite, ur tkecmeḍ ara la nation, neɣ ḥaǧa. Ah oui, hein. Xedmen dagi a Dda Muḥ Saɛid, ur qqaren ara din, ttɣimin ara di lqahwa, ad ttkessinen, heddren. Kečč tessiḍ, semḥ-iyi, ad tesweḍ lqahwa, theddreḍ ɣef yiwen journaliste, theddreḍ ɣef wihin, ɣef wihin. Am la Coupe d'Afrique, sriɣ hakda. Mi truḥ jusqu'à la Coupe d'Afrique, les journalistes. Les journalistes, mačči zeɛma les journalistes yesɛa lqima-nnes ad iruḥ ad journaliste, ad iwali. S lḥeqq-is. Iruḥ baṭel, iruḥ baṭel, wagi d lḥeqq, wagi d ccɣel-is. Absolument. Sekcamen iman-nsen, iruḥ ar journaliste, wagi iruḥ, wagi sekcem iman-is, wagi entraîné, wagi yeččar. Wala la vidéo, send iḍelli, ruḥen les espoirs ar Sawra. I leɛnaya-k, i leɛnaya-k, ur sekcam ara iten, xaṭi a Mumuḥ, xaṭi, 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 ur nerni ara nekni lgaz i tmes, xaṭi. Ẓra, ur nernu ara. Non, non, voilà, xaṭi ur d-nettader ara tiqsiḍin-nni, neẓra kul yiwen. Mačči à domicile, ya, ilaq ad nerbeḥ. Voilà, hada ma kan, nekni nhedder ɣef les matchs, ayen yeɛnan, nhedder ɣef JSK, d ṣṣeḥ, kul yiwen Rebbi ccɣel-is. Ayen yeɛnan la gestion, ayen yeɛnan la gestion, mačči ccɣel-nneɣ, a Mumuḥ. Ṣṣeḥ. Akka. Acḥal match ɣef 5, a Dda Muḥ Saɛid? Ɣef 5, voilà. Ɣef 5, wala 17 heures. Voilà. Ad d-ifk Rebbi lxir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, inchallah. Nerbeḥ. Tanemmirt-ik. Ṣaḥa, Dda Muḥ Saɛid. Tanemmirt a Mumuḥ. Bonne soirée. Aya, beslama. Merci. Bon appétit. Aya, beslama. Tanemmirt i Mumuḥ i ɣ-id-issawlen, voilà, dɣa akkagi tura akya i d-iwweḍ lexbar-agi yesseḥzanen, yiwen uneɣmas, un journaliste, Saɛid Smaɛil, tessnem-t, bla ccek, Saɛid Smaɛil, iwweḍ leɛfu Rebbi ass-akini, voilà, akka d-tettwalim dakini di tteswira-yakini. Iwweḍ-aɣ-id, tura i d-iwweḍ lexbar belli yewweḍ leɛfu Rebbi Saɛid Smaɛil, ad t-irḥem Rebbi. Donc, surfet-iyi kan ad d-awiɣ quelques éléments d'information ɣef Nat, donc yewweḍ, netta ilul deg useggas n 1938, di tama n Draɛ Ben Xedda, rrif n temdint n Tizi Uzzu. D yiwen uneɣmas aqdim, les journalistes, neɣmas aqdim dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, yebda deg useggas 1960 di ṛṛadyu, tella imir Ṛṛadyu Ǧerǧera waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara. Umbeɛd, bien sûr, Saɛid Smaɛil yexdem aṭas ḥwayeǧ, cfiɣ kan yerza même ar Lubnan asmi tekker lgirra dinna, yexdem même comme reporter de guerre, ma nezmer ad t-nsemmi akkagi. Yesɛedda surtout, bien sûr, le parcours-ines deg uɣmis Lmuǧahed, dakini di Tizi Uzzu, comme correspondant Lmuǧahed, dakini yexdem une carrière n 30 iseggasen à peu près, dakini, donc, ɛla ḥsab ayen i d-tewwi fell-as ass-akini ṛṛadyu n Tizi Uzzu, 41 dqayeq-akini i d-tessufeɣ yiwen n hommage i d-tewwi fell-as. Donc, surfet-iyi, ttawiɣ-d les éléments akini. Bien sûr, ad nuɣal ɣef le parcours-ines tameddit akini, ad d-nawi fell-as, donc, voilà, yessufeɣ-d, bien sûr, yiwen uroman imi qqaren Le Crépuscule des anges. Voilà, yessufeɣ-d yeɛni des témoignages, un essai, voilà, L'Empire des démons, La vengeance des mal-aimés et L'île du diable, Mémoire torturée, voilà, Délit de survie, D idlisen akk i t-id-yessufeɣ d Saɛid Smaɛil, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ad nuɣal tameddit-agi, bien sûr, ɣef le parcours-ines, ɣef wayen i d-yeǧǧa diɣenni, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d Ṛebbi, ad nuɣal ɣer Ṛebbi, yedda deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ara nawi, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. Voilà, nettkemmil s isallen-nneɣ n tṣebḥit-agi-ni, mazal-aneɣ waḥed 5 neɣ 10 dqayeq. Tanemmirt-nwen. Akka, s lexbar-agi yesseḥzanen i s ara nfak tadwilt-agi n tṣebḥit, ad d-nuɣal tameddit ɣef 4 d asawen, ad d-nuɣal, ad d-nawi ɣef wayen i d-iḍerrun, ama d la JSK, ama d ayen nniḍen. Ma tebɣam ad d-tekkim, nekk ad fetḥeɣ le Viber, anda ad d-tessiwlem, d acu ur xeččmut ara i temsal n la gestion akkit, ur ɣ-id-tuqiɛ ara nekkni. Win yeṭṭfen la JSK, mreḥba yes, win iruḥen, ad t-iɛin Rebbi, win d-yeqqlen, mreḥba yes. Nekkni ur ɣ-d-tuqiɛ ara win yeṭṭfen la JSK, d acu ilaq kul yiwen ad yexdem lxedma lɛali. Win iruḥen ad ikemmel lxedma-ines, win yeqqimen ad yexdem lxedma lɛali, dima ad tettavansi la JSK ar zdat, ad nettmenni lxir n waygar-aneɣ. Iɣeblan akk i fi heddren, i ttuqamen, lekdubat, ayennat, nekkni ur yettɛedday ara i la chaîne-nneɣ, wi bɣan ad d-yawi awal, mreḥba yes, d acu ad d-ifek tiktiwin, d-ifek des idées, d-ifek des arguments, mačči wa ad yettcakkat deg wa, wa ad yettuqam deg wa, nekkni tidak-nni ur tent-nessin ara. Voilà, d wayagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ken-ǧǧeɣ di lxir n lehna, ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.